26 de tini haikeno sung busang phasing agulaina homnino sini nogo thangine bubagra ni kokno sang awai khai tongo sini ti promote ni busangni assembly o sungjaske pun keplayang na nangnai obviously oro sung tini sini tipra hani belai khano acting kereng Manoj ni nogo phai sokpaijak bono mankha tei bobo assurance ka assure khai ke je bobo sini logi tongo obviously so bobo already yap risajak haibono bono pogyo khona bla ni bono sung bono naina ni binno sokpai mani bono mankha belai khano khatong soka tei oro sini district ni president borong bonang omri tongo district ni sini KCR borong budrai tongo tebo sini yang zonal ni member of tongbayo party ni joto executive phai sobujak yang Manoj ni bini nok ni nukung ni borok tini jotono borono malaika borok tini jotono kha thungsajak besang sala sung jotono thangsa tamhin mun obviously always thangsa나요 thangsa support khai jotono haise phainai busango jeska bono phaile sanang nai haise hambai belai hambai